Ndizi TV obwansu nigo balinsi ya marokerio ya Bible. Omwana bwembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebye omwana bwembe bangaye no menye tengabaito oche tunde baba ngaye tengakelitoke moiwe. Alright, asante sana. Mwancho mulikina ndebono. Aso mukubyo yoga boy goni otoje gusangana gukwana mange asitwategerete iki yaeta. Kero twari gukwanda igoro yonsongo tukaligeria mu abana baye gati abana bonsongo twaligeria tu mwancho muligeria egato yangano mugaka Nyakundi go twakwandete igoro yonsongo. Mugusi uyura gati abana baye abwate abego tukaligeria saba kungu batano abutugo cyake tukoria rero konyara gusanga manko nitorakwana mangu mwancho muri bono tigamwarigani omogeni hito gusanga monere ko twekira senka yaye gaiga ase Manga Ambassadors Museum ase nyombe ye moyege koro oyibono oromotene bwego bwense meye aratumanyire teria ya sowime ribon tomakoligeria mange igoro yokunganya nesabali yogocha kumugusi karibusa pia mono muralia samarieta ngoro kwa George Nyakundi omwana Charles Nyakundi mointo bwonsongo michira ogatumba gatumbo lyose ukimonge abu nabasweta bainto banyaboke omukungu kabero omukusi na mamu minto nyamata abangena mbira nana maremu lakini na atigeta abachokororia igakorwa nelia magoma musubati bonderi onyandonge ababulia korwali bogetutu wa masaba nto kwanete eiki yaeta igoro ya mugusi oyo igari ngo murabwonsongo mugusi yo nabwata abakungu batano nabo tokore nyuri muri Ndizi TV abakungu batano abakungu batano bamugusi omukungu omunene gari Bunareri nero omukungu omunene oli ise kebusi okoro kumubuja ibu omukungu okabere oyo de magukoro lyone ekyara no enyombe yundwete igakoro kunyaboke nere nyamesanjwa omukungu okabere omugusi omukungu gatatu gakoro kubosiboli nero omukungu gatatu nyabweri mate nere omukungu gatatu omugusi ogoro kubosiboli nero yo gatatu oyo kane nyabweri rogoro omugusi gakoro kubwali nero omukungu okane bwomugusi akamaya gosiekera nomukungu okatano okorokwa elitaketeli korake igori korokwa nyamekorogoto nere mokeire omukungu gatano womugusi mokeira omukungu gatano umwe abuna abakungu batano wa mugusi no mwana orenga bwonsongo Igo. So abangina ababaye batano nabono towechegeria na nabwo ororeria rwomugusi oyore Kisii County Nyamira County na ngora igunde mugukwane ekinyamuriro na diaspora abagisi bonsi bagoro kumwanya getinge nabwo bayibole tu nabangina batano na ase ororeria rwomugusi igo tware kubwatia omumuro mutangi nonye nebukweri na twanse tomo okubyoria igo twatebete omugusi igarweto nu orweboro rwanu roro rwa Abaisraeli na Abaisraeli basigete abana batangi mono sana so ase ensemo yaito gabono buno omugusi nere gasigete abana abatangi abamura mono sana no ina abande basigetwe oyore kwebuga bugia nabari koinyorwa lakini igo bainyoretwe abamura abanene abatangi baba kungwa batano bomugusi omukungu oyo mutangani nabora abori ne mba murakia burende barenga batangi ba mugusi
omong'ina omotang'ani okoroka bonareri Bonareri. iga abwate omomura omotangi omogusii nere mobasi Mobasi. iga are koroka mouru Moru. Pole. mobasi nerieta riachete riri mokorechegeria ekiagera nere omanyete kobasa enibo y'omogusii ekero omogusii atagete konyenya ekegeni kere chimbori nkonyenya chiarenge lakini omomura oywo orenge omotang'ani okoroka mouru oywo ng'ina akoroka bonareri iga amanyete kobasa eng'ombe buya kabisa einde akarokwa oyo nomobasi rikanywera akaba omobasi lakini iga are koroka mouru Are koroka mouru. yeah. Mwancho murigereria. Omokungu omotang'ani omogusii okoroka bonareri. Omwana oyo omotangi ore omomura are koroka mouru. mouru Mouru oyo ore omobasi. omobasi Nabo omobasi asitego. kabisa naende nabo agwechegeri na mobasi onchage onchage na esepra gose rigwari rigwari nari rikorokwa enchage lakini mbabwate omogiro kera rigwari ndiabakonyete Intu obasi onchage. obasi onchage Monto itire osorire nchage. tacha seito Minto akuname gesaku. gosaye bunoe na amachanyu Na machanyo. ine Negesaku agusiria. egesakwasiria ekiare enchage ndiabakonyete Ezebra. ezebra ase egesongo so oyu nere omomura omotang'ani bwa omokungu omotang'ani omogusii nere ababasi naende onye na ekerasi twarenge tanga twabakire chinkobi na ababasi nabo abamura abatangi omong'ina omonene omogusii Kai. Eka wabasa bwantu kwesikenene. esikenene kai Nakie sebra yabakonyete. Nakie nchage yabakonyete. abagusii neamate nagotebia abagusii bari gosika sana omomura omonene omomura omonene bwa omochiabo nabamura bande mbaro neamatende nero bakagenda bumanyi korota kwoyi chiombe nibo maete kare boibimbu arengo kware kwenda kwoyia kwanyomera nabaro kegocha kobanaki abamanyi nabaro bagata kero batete konyoma bacha boyia yarenge buna egosorio tari chisegi echi mogoitana mpaka mwaku lakini kare kiwachire kwoyia oterende tigo kenywa naende ukorupi ego ikomanya nakio kogenda bono omobasi ni amate yae bakagenda kuchiombe kurwa omanyi ekero bagenda abamanyi kumbe babarorire bakegachira bakebisa bari bageta baganza gotema chiombe kurwa omanyi ekero baikanchira bakamanya koemborwa bagakenywa bagaitwa bagatama lakini oyo okorokwa mouru agaswa orosana ime Asali nani? rinani dali rinane orosana ndoro kwa maiga ase chinchage nebichure chikonya kulisia abo ageta chwa agaswa ime nenchage ni gintu gite kioboete omonto gekorore gikigwanza kumnyoka nchiamnyoka akaenda akebisa ime agasoa egitutu ekio akarara ime chinchage chikagendera kolisia ekero baita kumbe omonto namoroche omomasae omomanyi namoroche na omonto ochire gabu webisire ekero bakora abanto baito bakamoiranera kibagoika ororo bagachigochang'e chinchage chigasiaroka chigatama korwa bagateba yaye omonto origete takagenda nchage nchiare korisia ororo are koboro kumbe noare igenchage ekamokonya agacha gukinia egesaku gekorokwa ababasi ekaba omogiro goita enchage Naki bagwetogeria. atai gwetogia bagotiana okunogotiana no etotem ne omogiro orio ogotebana omonto etani iga oroche omonto noe namache tokomoa ase goita enchage oroche ino obasi onchage. Monto oitire osorire. okori no goita neke omeke gusie kiegero omonto akure ateba abanto kare bare goteba na anyare borire nyagite orire mumuroe Okuno goita. oyu okure ekero Tagocha minto.
Akuna megesa. Asabe litangani anyumache. Litangani tari akuname atara akunama. Tagocha minta anyumache. Negesa kwa kuname. Gose anyore nyaruka yaito naji gukuna egesa kwache ko aji konyoma muswati ominto. Ya yubono osabye osiririe egesa kuyeto. Igo ensemo yaba basi. Onyo goitire nchage. Aye bono. Aye to kunya mukuru basi. Yo bwena ta goserigwa osibulige na linene sana orutu nyanja. Osire kabisa buna Osama bin Laden. Umubasi agacha. Omukungu kabere. Igare kurukwa Nyabuke. Nyabuke abwate abamura bari basikire bwoye omumura nari okorokwa Ibabe. Noyonde okorokwa Musweta. Ibabe na Musweta nabo barenge abamura ba Nyabuke omukungu kabere abo nonde no Musweta. Na abamura aba babere bagotebwa ekiagera ekero ibabanyomete iganyomete abakungu babere. Omukungu oyomo akanyora abaswati boka kurugoro omukungu omonene akayobora abaswati boka. Ono omukungu abakungu Baibabe. Ekero oyo kabere omoke akayobora abamura boka. Omukungu omonene akanyora abaisike boka. Omukungu oyo kabere nyamesanjo akanyora abamura boka. Boneko karindi ekero aba bagosoka na kare ekero omonto agosoka na bagosoka richo konye babo kirera ataraja gwetiriji iga na chiombe chiake iruguru goja mpaka chiombe isanemo neriegesicho igo chiarenge chiombe 30 chiombe 50 bono ori gasokire omwana oyo osokire aba muri aba baya bairengo chiombe banyamesanjwa banyomerigwa akabo mungaini ende abakusinkoroba bare kali mbanjire gokini egesaku nera akarigie enjera yo gokini egesaku akarigia gasbati kandega akorokunya gontuga yagontuga akanyoro mumura omumuro yo akabisubiye akaragerigu kabisa oyunero ore kurukunya kundi gose mugetutu. Okay. Igo maega yokorobwa bakanyora omwana uyo nyoretu nere nyakundi nere mugetutu akamagoja akaiborwa igo nabo mugetutu achite mugetutu nere nyakundi bono bali bande abamura bali bande toro kinyamesanju era nanyoreta abamura batari bake abamura abo nabwo abanyari bali abamura abo nabwo aba machoge nabwo aba ukione yonjoire koruibenjo abakione nabange abamura banyoreta bono na Ibabe oyubona aleri mukungu kabere okunyamesanjwa omukungu okabe no twanyora omugetutu no omugetutu arwerere omutanga no twarusumu basi omugetutu bono nyabuke bono nginakoro bono mumuroye goseise nginakoro kunyabuke iso omugetutu nginakoro kunyabuke igona kiokomoroka igona kimo mogetutu oyo korukunya kundi akoroka Nyabuke wansire haya Nyabuke omukungu kabere omugusi akaibora abamura omumura oyo makoro kuibabe Ibabe akanyoma abakungu babere mukungu oyo monero yuoro betwa kanyoromo omugetutu oyo nyote nyakundi omugetutu nere nyakundi karare korukwa nyakundi lakini eliete elindi abwata akarukwa omugetutu tanga abagetutu na bogetutu egorukwa bonyakundi ogetutu kanga ali bonyakundi bono nyakundi oyo nere ngokoboria nakiare koruka Nyabuke igare kubumuruka magukuru ikiara ise ngina nero Nyabuke oringina korobona
nginakoro abu etwarwa eraini kidogo au mwacha kore kugwate binde bitari gosari ko to bwat na kuri kanso nyo gota to chomanye binde haya omukungu gatatu nyabwelmate yakoro kubosibori mwancho murigeria ono mukungu gatatu omugusi okoro kubosibori ne bosibori rende omumuro yo mutangi nakiakorukwa omumuro yo mutangi igakoro kumochorwa mochorwa kangi bona mochorwa kangi bose mochorwa mabira nero oyo bono mochorwa oyo nere isabagirango nero giretengo ebuna mugetutu abeto oyo bwe bitutu nyakundi abeto oyo bwe bitutu akarukwa mugetutu oyo bona akagirengo akarukwa omugirango igeruria mukungu gatatu omugusi akorokubosibori akanyora omwana gati abana baye mochorwa tubwate mochorwa na mutabori ekeranyora mochorwa oyo nero osite koba omugirango nere ochete koba sokoro yabagirango bonsi na babita tumanyete omugirango nigagirete engo tanyeita bono gabagetwe nogirirengo mochorwa akarukurende nero ogirengo akaba omugirango twataoyango barugoro na mate aho nabamo aho nabachokorori bono bachete ko gotara kuri gichindemero bagatirimbo gauchimata abandi bagatigara ruguru engo asuri tomaiti engo ne leopard into mugirango egesimbe kenyerere getaji koiba wanya korra omugirango olio gotebe gisimbe kenyerere getaji koiba no mugirango mate oyo mate nero gutumia eliete elio egesimbe kenyerere getaji koiba egesimbe kenyerere getaji koiba ngere kieke ese nkolirari gereri gatwa itonire igagekoro kwechita echita ekebusina kigesimbe kenyerere ose konyerigereria aba bari mwachire skuru ose mwarigereiri TV echitera enyerere naende tianya gosoa mochibu omonteje koiba abaruguru na barabunengo lakini mbali kobeke gesimbe kenyerere bono bari baba mabera na bagwe yake kubana intwe gesimbe kenyerere getaji koiba abagirango monto oitirengo tacha mintu kwa mno na machani gesakwa kuna ma nakiago sali egesaku au mamia asiria tago seito ayo machani kose akuna megesaku enjene tago jora nyome kuroro tago nyome kurseito achiko chakige sakuru muise koseito gaitirengo engo yagerete omugiranga akaba moyo mochorwa akarukwa omugirango akagirengo asogotanyeita yari gocha kumukora busa story omugirango ngate ntwanye kwanete no magaka eto korubogirangaria akangeresera naki ngikiagereta akagirengo kaite bari bakubwate mbanyimanya ya mono lakini inkomentera na engo abande bagotebe yachite bweri ekarenda chiombe ekabyaroro abantu mbacha baibe ne menyamende teche ekurume chiombe gose ni bokoru licho koru bweri lakini nainde abande bagoteba iga oyo mochorwa akagenda gutwara ekeragenda rina nime kabisa akaumirengo engo kikware kunyumira nawe yari kugukora one ngigacha omaitana asokumira osyanya egento naswa amanyinga gotubobosyo kwabarigena kuoma kwera chinguru chiera ona agatimo kwabwate gaturungana akaera iko ekeraera iko engigache kamwitana ne kamunyonka iga ekamutige ganza gutara uchiari akarorana kai yachire aganza gutama naende kaira ne kamutanga naende kaenda uchiari agachikonye bwati onkunyu akonye bwati ekagenda imoligereri egenda
ikagenda igatena nase gete rigena gete kumbe ebimanu biaye ebigwete rigena ime biagete esinyire kurusia ikamurigereria emwetana na echerigereria kiang'ichere iga komanyete kare abanto ngokwana barenge na eching'iti naki okoigwa na nonye na manganse gase itoga ekebu ngiakurete korumanga igoro na ekebu giakura manganse manganse ekebu ngiakura ekebu ngiakura manganse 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 baba gotengera nyangweso baba motengera nyangweso nyangweso ni chingike baba agatengera chingike chigosaria ebinto byaito ekebwi kiakurete kebatebi na nokira mang'ana asareke ebinto byasarekire ekebuke gakura gegatebia abantu bakanga koigwa barusie chindagera mugondo chingike chikache chikasaria ebinto bona abantu ngokwana barenge nebi emenyama omonjo montatu iwe nande omate ntage to omonjo mo gwatengane bona enjera togokoira obetotegerera obwati nabo toragotiga enjera totarebe nabwo asengo koigwa gotera kwara gotero ekebwe ngiakura korumanganse ekebe ngiakura manganse manganse bona ekebweke giakurire inde abantu basoke batange chinyangweso bono ekine ekebwe giakurete oyo bono engeye yamutangire echirigereria eirana bono akagenda chikorigereria akanyora nebimanu biaye biagete ageta ng'ora iga akabirusia akabibeka gocha igoro gabi kabinyokase seng'ina akarunga abu agateba ndoche genteke ikiandete nchiko gekonya narure munwa agateba noe nogotwara okutika kobe akairana kwagachia koirana bwaye ekamubwati kurimaye gari ekonye komubwati kai kanyomba swa gasie kakabatebie na kai narure munwa egaje gagesieri kairana chinsa inkeigo egaja nengabi mpaka gesieri abantu bakorana kai engo erie gocha bagesiekero ekarete engabi ekatiga bwekagenda akaigora bakanyora engabi gocha kwakambia mono ngwankonya so mugirango korwerio akagirengo na injetingo itengo engo nyandageria na indete ing'itetiro sana ntwagamba nero nanyekonya oyo no muntu igengo omuntu onkonyire bona mochorwa akagirengo kwanchu muri bono koigura mang'ana ayo nimaete na omogano nogendete gokigima onye kobwate nkwana kobori konde wensi nabo konda abiko tarasa omokungu gatatu yo korokwa osibori ga na omogiranga oyarwete nandi koigure ase ebinto bire bikorokia nkieko gero omogiranga achete itang'ani gwatatebi na igo yasete bweri ekaiborera imanu biayo ekaumorera isi imanu oro erinde omogusi omogiranga karana ki engeye yantangeire abaibi gotangibera kabisa yakara omonto agochikoiba engogera oro eria kabere korwari oro sana abona bomerane nero oino omogirango bono omogiranga gatebere tagoitengo tagoitere opad ase omonto bwegesongo igo tagoitengo nonde bwensi oraitengeyu tacheseito aeguru machanywe erango kero kwari gweta omochi nabo gosaba amache tari ogosaba kiwaikire igo gokwani omonto nabagokominyokeria amache eyarenga automatic eyarenge ekine ekegusi gwachire togocha okwane bosa igo omonto goika akoretera amache osibe otwere matense lakini bono onye gwaitire engo tobase kogenda ogende naende kare rende abanto nabarenga abake gwaitire engo ebinyoro saba ebigo bikomanyana nyagete naitete engo nyagete naitete gento gete nyagete naitete gechure bono onye gwaitire engo tobase kwanda sinyombo y'omogirango totacho gwatera bomugaka monchu morigirone ebiroto biachire togenda omotumoko tokoirana ntoteretie abakungu bande babere abo bamugusi tomanya abana babo nakomanya na kichinyomba chinde chichete
omurubya sembe chingekiro cy'omugusete na Nkuru Vincent Onyancha. Omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bwenguko ngaye eyo menyete nga lero kuna balema ngaye omwana bwenguko gatebya omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurwa chikaunti sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ense ya bono nigeganetie obumanyi bw'igoro bw'amang'ana technology aigano edu computers egosoera email aba nigo bakohonia na kurwa bokoreri bw'eki computer ashencherengia etanetie ya butambe mbabwate chi computer bakoneria chisukuru chi college chi abisi nonya nayo monyene aigase obokoreri kubeka tore CCTV twakora networking nabo igongo kubeka tore software na kulipea pia chi computer nabo igongo supply tore chi computer na chi laptop na byonsi biribire under IT kwa institution mbalimbali. Enyorere chi laptops, chi computer, chi mouse, chi keyboards, gamepads, toners, chi printer, laptop chargers, CCTV, chi camera, nebinde binge. Tarigo ryoka, nkuru wabare bokorori bwa CCTV installation, networking, Wi-Fi installation. Boigon korosi yabare chi computer, ekero chia sarekirie, na software installation nebinde binge. Nigo bare ase nyumba eyo yakarukirwe Uhuru Plaza ekurukwa bono Aliza Plaza room nambe mia yemo na isano na ibire imeyo muchiobo songo wosoba keresimi ase namba enoti isano na ibire enoti yemo isano isato isano na isato isano nemo inye ibire gose enoti isano na ibire enoti ibire isano nemo eyemo enoti isano na isato kianda inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Gesa hardware kisi neduke konia ebintu by'ubwagachi asamaguri uranyari gwikera mbabwate chi tiles chirangi chubwa kenyomba chiria cha Duracord emirango chi board cha Chipsam MDF boards chi tap chiamache chi ceiling boards curtain rods door locks chichabi mabo kitchen sinks na chain links na boigo nebintu binde binge batariri imiyumu chukisi. Karibu Gesa Hardware, location ya ile Farmer Uchumi Supermarket Junction. Asibabu ateduka ejire opposite NCBA Bank. Nedukende nigere ime yomo chorongo magega ye Weighbridge ime ya Homa Bay nigeduka yabo ere magega ye Stechenene ime yomo chokisumo nigobare asesemo ya Gor Mahia Street ime yomo chonthiwa nigobare opposite Wachonya Petrol Station naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibire kiande yemo kianda inye isano na ibire isano nemo gose enoti isano na ibire kianda marakabere ibere kianda inye ibere isano na ibire isano. Gesa Hardware Kisi. Bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gesa Hardware. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bwenguko ngaye eyo menyete nga lero kuna balema ngaye omwana bwenguko gatebya omwana mwochumbu tende bona sentunde ya kawiro tokonya kusanga igana kukwana mangano mugaka Nyakundi George kuruchinse mechiga chia
Manga Ambassadors Museum imeye county ya Nyamira semo chia mange gutunugoro no toko gambira manganaye Nyakundi ntu akora umukungu gatatu possible agantu ngati karakasi nini ororo nabwate omumuronde uri kuri kumutabori abatabori mubaroje na barandete nduro cha tabori lakini mbacha kwebanga kurya chindemero babangu na abagirango toro chimba bange terogoro na mate abagetutu to chimba mbanale tigambo getutu oli babwate ensemo yabo abaswenda toro chi abanyari balimba mbana chire nabo bazi nabwate ensemo yabo bazi babwate ensemo yabo bono mumuro yo kabero kuru kumutabori tabwati location no ena basonge karabachite gwata chimbebe mutabori tairi chimbebe nere nabwate amanganaye agerete ta goro beberwaye na euro beboro no ro mutabori lakini mutabori no mumuro mwabo omogirango mochorwa yani mochorwa uyu mwa mochorwa mutabori na mochorwa na murabende yemo kaibono mutabori achit ibono no asirete sawa ya matende goja no yani ga batabori mbali mata manganse batabori abarangi makarari seino kugirango mbali kasega no bali nabagitutu marura guchira bakoika sakoro kulia kwororogoro batabori barandete mbali sechinyomba cyonse cyabagusi lakini eyu turaje togamba igoro yo mutabori togende gochime tondo mukungonde wa mukungonde igakoro kubwali eno mukungokane omugusi gare koro kubwali bwali omate no gotogi omuntu bwali omugusi bwali ga nere ga ibolito omumuro koro kumache bwali nere ngino mache no mache no mumuro omugusi omache oyo ase omuganoye omache ganyomete muswati onde nero mu tingana gite ekorokwa munjali ekero mache anyoma munjali akanyora abamura batatu chisokoro chikateba yaye omache tigagende se chisokoro chiete agakwa agatiga munjali umutakanwa umusubati agatigara bona agatigara mutakanwa no musubati windo segesongo umusacha nero kuruku umuboraka nabureka bono twatureka bogeka chinga kije okoibuna abagora kanga ibare abakungu batenera gutigabo ejuere bobe etarike musi abakungu batwati umusaja abo nabatakanwa mbaba se gukanwa tigabarendwe aba nabatakanwa bakanwa umutakanwa no musaja utabwati umukungu no mubo utabwati enka omuborwa enka omuboraka enka no mukungu wana utabwati mukungu igaborire enka oyo no muborwa enka omuboraka pia mono tonyagambe uchimega esoro etureti ya wana monjari akatigara monjari akatigara umutakano monjari umutakanwa bono rende nekegusikirende togokanwa takanwa tigarendwe akanyora omumuronde omumuro omuya kabisa omuterere kabisa okorokukwanya korokukwanya kwanya no omumuro okorumata omururoche akamubwata takanure ndamurende igone akarobo umuchi oyu akarobo kuri umuntu kurumate kwanya kiramunyora bakanyora nera abana batatu omwana oyomo okorukwa nyada ayonde igare korukwa amarieta jagere gochenjia nyada bono ryasoire okongu bono ndagara kunyamwa no yonde akaruku chionyo abana batatu chionyo nyamwa na nyada abana
bomache lakini bakwanya rende muroche ne ekemira kia abaroche omwana noyo bwo musacha mukunguna bakobyara omwana na lakini musacha gakule bakogenda sobo tali bunaga kikwanyomire bunaendoche kwanyoma muswati muswati holi tigaete Ngosariole. Nagenda nyora abana iko bisiko aboze nabao ote abana ni birenta ne jadi anze kote abana na igule squeeze na DNA ne karta yo mano ino yone Iko wate bana nyoma. Yebono takire batano no musi na bonze naba na bao abana bonze naba Mwancho muri no mukwekana twari mwana tarenga serious no mukwekana twa. So igo aso umuchibo musi giwakanire ng'ombe igo koreto umuswati n'abana natwara batano kosta bao mutago je kotebana nkwanyome tumuswati uyu Ukarina bana. kana bana Lakini maata alia onye nsema ya mate. bakogenda Onyo mungu no sirire abana bakorera so. bakwira na so haya Monjari orobi mukutimate aba muraba ba umugusire ndi bo mache toroji bakinire Nyata pale ata nyata abana ba umache abana bo mache abanya kwanya nabake okina bale lakini bali bo mugusire ndi bakinire haya olio chire basimikire bimelia botuko chinga bingo techere chiali sia nini ba kwanyogenda siko ochi kutisere botuko abamuraba gatebana tata rende baba wakamu lakini kegusi oduso oinyaberego bona iso tata nakia kogenda na intu tigaturagenda turarora inki akuja kugenda osere kumbe akagenda akebisa maemba ime bakabuli na barabu amatimo bakaenda rende ko mugwate sisiko agachi kubagosa sama maemba akebisa ganda bagosa ndore goso bakinira agachi kubagosa bakabwato kama timo bakamwaka matimo agakwa bagaita bona ise bona inde ostakoroba rende muchoyo ise bona ni serende bona abana baria batige tubono baitire ise ekarbaita akura bakachikolire tali ngiti tuita tata tuita bakamyoka bagatebingina tuitire tata ingi gat tuachikoligereria otogosa twakagane ne ngiti yoro sana nengo yari inge twamatimo twanyora twamuitire amana agaoka nina karara tukabo akansabo akababongia abana bose togende goitutore abagere mbache batutire Mwaje goito mugako bande. Bwaje goito mugako bande. Moje motigo. Bono bagatama botuko. Agatama mpaka na abana bande abanyorete n'umugako. Bonsipi. Bagatama bakagenda. Bakagenda galia inani asitokoro kanyagoye. Agatama guchisa bamura bamwe barenge. Ekerata mu cyororo. Bari bagakumina ngikiaba. Ekero bakumia bagere bagakumi bagaja bakabwatia bagaikaranza ense bakabori nkiabete na kyo wito mu muro itutama nari amangana ajete kotebwo na yaya tari twamuitete twakorete iga tugachikotuka kagane ngiti yari enge tukatama amatimo kanyora twamuitire tukoba tugatama butuko tutogo so achindi banaende twabukirira twaimoka tugatama bagaja bakaibwana abana abo bakairu bogere nabwo aba babete bono abono batatu bakairanigwa oyo nyada akabase bono iga asitokuru kwa kanyada ndubwate division ikuru kanyada location yenene sana no barwete so omwana omunjali yanyamwa asirara kuru kanyamwa na chuonyo kabara chuonyo abuna batatu abuna bamura bamunjali olinge gusi akanyora abana no mugere ekero bono lende batama abana bali bakairanigwa bono bali batikara bakaba bono nabwo
chisokoro chia banchari monchari rende enera akarukwe igo bono monchari no musubati omuswati gomukusi nere omache chindi bachiabo kendo chindi bachiabo kendu omache gakwete lakini bone kaira na sobo ekisa keria kinetibu ekarukwa banchari onero omukungu nyina akorokubwari omukungu kane omukusi igo no mwanjo murigereria monchari ngina mbwari omukungu kane omugusi mugusi bonsongo au twacha tomukano yo mutambe sana ko tirimboka no monchari no musubati no monchari no muswati monchari no muswati abande kontrara mabanchari no mugano tokoera omukungu nyamekorogoto omukungu gatano omugusi ogatano omugusi igakorokwa mukeira nera bwatu mugano mutambe mukeira ganyore tabamura babere oyo makorokusereti oyo nde nero korokwa omugusero na bwaba barangi na osekurigereria ase abagusi no amaremo chindemero cyo mugusi cyana cyetu mukeira tairi ndemere riorate n'abagirango abagetutu ababasi tairi mukeira tairi ekiagera amangana naro oyo sereti na mugusero mwabo na barumbateri gusi omate mugusero nge ogusero oya iwande lakini ndobwate nyari bari tugatwara machoge tugatwara ubasi mandu bata bugusero ward ward lakini tali sub county ndobwate constituency ko ndobwate ward ya bugusero esek na yobwate sababu abagusero nabwo abata bali boge kamatega na babo tenyo na babo sakawa abo muguserere gabo na abagusero mbale ngeboba na basogeti babo mbale sakawa no mugusero no muge kamate ma noanga no ere bogusero jiabo sakawa sakawa mubani otenyo no akuruga bogusero ai ndo togambaya bono mukeiro uyo nabwo abarangi garia usaba keira njako ya mukira tateri tu boli muguna bakongo bana aya mukira ekigusiye kegoteba na kare mugusita ari gukwa imenda bakeira bono mbari gereti mugusita ari gukwa ekero mukeira oyurenge omuswati omugusi omungino omugusi ogatano akanyora amo murokoro kusereti na mugusero lakini njabwate nera mangana abobisi muswati oyo nere narobetu lakini abana bayo bonere yo barobetu abana ba mukeira muswati oni garobetu mukeira garobetu imate mugusi gakwete agatiga bakungwa bono rende agatiga mukira tabwati mwana mukira tabwate bamura tabwate bamura endekero bwata abaisike boka tari umusaji ona ndo guchi gokoroba akarobo nendo no monto mwana bono irieta mukira rigatigara bakanyora babo sereti na mugusero bono uyo bonyorete gakuru kumukeira mukeira uyo igo otebekana omugako yega bwate nere nyamesanjwa ekera twara nyamesanjwa bantu mbale gukukare omuntu gagukwa titukuria gatatu oboka ekera abokire abantu ngokora barengo mujeko munene kabisa baiteri gosekare bagendwa lina ni bareta engabi banyenyenya mukeira mwigori omwabo ekerakwa omugaka akagenda kurigia engabi baje banyenye
ituko ria gatatu ekera muiburi umwababo karende mukera akamuinagira inse akamuinagira agakwa anda akamuita naenda akamuita ama kweli no answer tabu ekera bono mugaka achanyora na mukera akamuri na kai ngai muiburi uminali na ya gangeche na muinagira inse na induko akamuminyokene nemi ya birende gutiri nani akaminyoka ekera swali nani akaumira jinjogu agaswasi jinjogu ekera swasi jinjogu mwagori agachigoja ne byoge bya yako muminyoki jinjogu jigatenenia mato jikamuminyoki goja era agaswanyaro mukira era agaswanyaro akabereria enjogu enjogu ikabanere ende sese yaye kurwerio ekawo mugiro ase abakira gwita enjogu bakamaya goteba na intwe akwerokana bakweroka onge intwe mukeira onge njogu etabwa ebwate koko ekonywera mache na koboko buna munu etabwati muntu undu itire njogu tacha seitani mache nagisa kwa kuna ni gisa kwa siri ekiara mukeire njogu nya mukonyete ekero mugakoya muminyogeti guchirina ni ataite kumubutorana aitire muiburi omwabo amakweli akansira agabo asomukira n'abakeira usiko barabya bya abakeira n'abantu bitabatindi kabisa n'abakeira abu abande bagasaria kego gusi bakagenda bogutende bakarukwa abakulie bagakulise bakarukwa abakulie egesakunkere bokulia gekorukwa abakira nabarugu mugiro bone njogo abakira abakira na kibakuretize abakulia ayamba ebakururete muswati umwabo bakamusalia kanyora bakuririze isaga kura na kai yani na kibonkuliga basaleti muswati umwabo umugiro bagasalia muswati umwabo akabomukulia akamukulia eliete lyamangana ayo beganeyu tobatebi guchisobo ime na yando maete bona abantu bara ingube na intwe tokoro kwa abakeira oko batware tamakweli ense na bara ingube lakini ndorete abagaka bamintoga toreta abakeira bari bamaeta abantu babo munwa bo guchime kabisa tubabekega bakwanira amangana ese emurie toga tukwana amangana umwanju muri gana tokwa tukomerana twasangana gukwana mange na bagaka bona to tumeranaga twakwana amangana na ne cyombe cyonsi pyo mu betutu mubasi monchari yo musubati abanchari bagirango bonsi cyombe to kitakujukwanira tora abagiranga beto ko bareta bagaka obacha abanyari babacha toisaransa twakwana kujo zaona bagaka banga kabisa toisaransa iga ebusiri to tubekera bagaka orocha ko nere ocharetenseka tubekera bagaka ebusa baganya batweresa mangana tokonya gukwana na kubeka na nero ngoli chole na nero ngoli baje ne chi stro twanya kumusaga toko ali amangana kwa maronge mbia muno mugaka George Nyakundi asenchera ya bene gusanga muno intwe kurwa senseme ya manga umurigirire motengi gotoka elinde gotumia kamera ye elinde bono uriuraga ni gutaratare iga aseguri yeito gose museum yeito ya manga ambassadors no muchi o mwanyagitinge omwando gwo mugusi eyo goro kumanya gitinge rite council ntubwa to gosemi obonene ebintu byege korombirega ogosema ninkorega abagaka bari bengenjo kabisa bari batosemiri mpaka na inje na semi bundoje ngonya gutieri gunde
ntobwate ching'iti chioro sana chiri abagusi babwate ga ntorareta chiri chiemekiro ya abagusi chigocha gocha ndo tusitarire matari aso chibegete toro kia onto ching'iti echi ntobwate ching'endanse na chirorari na iru mumuro eri ng'endanse yamo yakora bikotigo chigoro gotama eri egoro kuri rubinya mong'ento lirubi no rana rira mumuro tolenere ga atama ndobwate rinyamutoki tugatwara egento kindi gekoro kwemboro emboro nere koro kwa mburukenge limo bagoteba na unakaa kama mburukenge mburukenge ni rae nene kabisa intobwate crocodile na roji mamba chinzi nini o mamba boli ngo kina boli wabo chirwana cyo chagokina ngokina chire to nchangoro cyumwa cyo na ro mamba wo manu wo manu ari ngobe kamuguko ntara na karoko ngando gago kwagi muguko nyore gatando iri ende gakoromire nkari kumumura muno gago kirororo gago nawo ko chikumusa bakonye nyinya kitari yo chikurubisibuka so ndo zora kyando chingiti echo naenda antu bamanye ubuya buko tarensemeye na gusanga sogwamo nabaka kanto bitokomera naga twasangeke kusi bia muno muonspi nabo mogocha murarota moreke busigito na kirega bijake kima nense yega no tubwate umuchiori omonene okurukunguru mwaga asaba busi babwate kanisa yabo aina anda mangu monchu murigire bonto betogosanga wetera ndize TV once bo mugusimbia muna sawa chara kotengera na kubwate murubiri w'ikingekero cyo mugusiko bwate nkona na kubuli konde wensi namba ye mtandao nerega wensa mu mtandao namba yesimi na screen yawo ga monchu murigire nabo kubato ko jumbe SMS na watokanya soma na igoro ryo kugani kwa ontoligere na gukora buna ayo monye no gane tinu manyi bwao ntobe to kubuligere some mtandao Facebook ndize TV News Digital YouTube na ndize TV tomera nenga kenda somoro w'ikingekero cyo mugusirite nkuru Vincent onyancha bye bye tenga kelitoke moiwe